Mata upu e tolu. Ua owi lunga o la umoenga i le pou. Na ousa ili ai i le ua manao ia i lo ulotu. Ua ousa ili ia te ia. Ai le imbaua o ia. O te tūlai ma whealua lua i le ai. I ala ma malae. O te sa ili ai i le ua manao ia i lo ulotu. Ua ousa ili ia te ia. Ai le imbaua. Na maua au. E leo e whioa i le ai. Ua ufa pe antu iai. Ua utou iloa ea le ua manao iai lo ulotu. E le iata tua na iate i latou. Ua o maua loa le ua manao iai lo ulotu. Na uta ofi iate ia. O te le toi tu uina o ia se ia ta ina atu iate ia i le fale o lo utina. I le potu o le na whana wau. Tama whawhine Jerusalem mai. O te whai atu ia te outou. Ia tautau mai sevi ma ai lo le vau. Tau te le tātātuli pe whawhangu i la upele. Se ia whaitalia o ia. O ai ea le nao lo alua e nei le vau. E whapeo le asu whani utu. O loona namu i le pulu muro ma le pulu lipanu. Ma mea manongi uma ua nutilili ia a le tangata whaatau oa. Whaauta mai ia. O lona moenga, o le moenga o Solomona. Ua vangavanga ia i toa e to ononga fulu nai le auto toa o Israelu. Ua taitasi uma mau i lana pelu. Ua o au ina i le tau o le tangata malana pelu i lona vae. Ono le matau i le po. Ua whaia le tupo Solomona le fatamona i la au mai le panona. Ua ia whaia o na pou i le awio. O na whaalava i le auru. O lona no foa i le ie pauli. Ua fola sia wha amatanga o fia i totonu i mea alofa mai tama whawhine i Jerusalema. Tama whawhine a Sionae. O watu ia. I nā matamata i le tupo Solomona. Ma le pale na whaapale inai o ia e lona tina. I le aso na whaiawa ai o ia. Le aso fo ina fia ai lona fina ngalo.